BJP East Karbi Anglong District Committee atum kapinkhat ateng pen Korkanthi BJP Mondol Committee atum ta Samelangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium along Mondol Executive Amei kapadopon. Korkanthi BJP Mondol Committee ameiphu Doloi Ingti kachepahemphupon amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso chetongdun. Anparta BLCC ameiphu Sarod Teron, CLCC Chairman Samuel Ronghang, Samelangso Town Committee ameiphu Robinson Rongpi atum pen danglok, penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun rinti. Bangso amei along Korkanthi constituency along BJP arat chari asong ansose kethirthip pen kedo kethak pen committee atum anta karjapthip pen kevangjilang arni anta keklem kedam ansose kemesenverji aphuthak arsikjit pen chingki chethanpon. Itum la kadokave APS atum pen party workers atum pen chingki chethanpon. Labangke nelitum kedamtang MAC non hejong election sitame nelitum haiponlo, sitame labangso kehaipon along pusitame jate non kehai a percentage pen mute ako non kevangthuji MP election along abangke ansose chot a percentage kepalongpon thekji labangso aphansi nelitum chingvaipon. Lasi kedamtang apor ahut keklem kedam ledamde chot, chokdamde chot ta do tahai, lasi lahai kadokave sitame nelitum la party hijan kechepakengponthu lapen kechepinkhatponthu, jate non kevangji abangke ongdung a-vote pensi haipon nangji pu alamthe pensi nelitum chingvaipon. Lapen kedamtang ningkan pho angbong la homosti along pusitame development keklempon kedampon aphuthak sitame penang an thekponlong, laso alam pusitame chethan chemumpon. Si non kevangthuji ningkan pho angbong sitame la kedamtang ningkan pho keklem kepaledam un-e amokha an pusitame puthot paklemponthuji aphan sitame nelitum chingvaipon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.